Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, yián tún uggwá báiye cúndor sual goijjé, jazahullahu khaira. Sual óiye de, añárar decór mazé añára beggúne zani, fañra sóol ekká beci hom fale. Fañs uçé de tolla, ar doóñr no de tolla. Te beci sá maincóttun háñci sóol otóba sái sóol wagaira. Te uggwá maincóttun uggwá fañra sóol asé, fañra sóol íba zuz zaibolla bóli óre bára de, 200 tiya, 300 tiya, 400 tiya. Háli yián ki jaiz óibo náki no óibo? Te añí báiyor sualor juab loi házir óiyi, fa aqulu billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macáyek házarat ókkol beggúnore Allah bála rakók. Yián tó mate de híba óilde ki Cék Abu Salman Rizwan hoó de híba yá. Ó bái, tuáñr maa boin endilla bóli re fañra sóol kiyólla kerai gorá forer, rata kuré kiyólla kerai gorá forer, bolot gorí kiyólla kerai gorá forer. Tuáñr maa boin endoré Mokode Borma suar óiye, tuáñr maa boin endoré Mokode Borma tó surai farone sóra. Endilla thaimor mazé tuáñrattú fañra sóol kiyólla kerai lagedde? Endilla thaimor mazé tuáñrattú rata kurá kiyólla kerai lagedde? Endilla thaimor mazé tuáñrattú bañdaiya bolot kiyólla kerai lagedde bái? E ki tuáñrare ki bái hotá iíne? Hé? E alem ulama bóli hoiyóre awam ókkole théng óttole diyóre gócadde no dekán né? E turá endilla goródde hétolla yá. Turá endilla goródde hétolla bóli óre turáre góci faredde. E ki? Tuáñr maa boin endoré Mokode Borma suar óiye bái? Tuáñrttú kiyólla tuáñr maa boin endilla bóli fañra sóol kerai ana forer? Tuáñrttú kiyólla rata kurá kerai ana forer? Tuáñrttú kiyólla bái?